Pas pardon à personne. Parce que J'ai on fait ça pour j'ai nous-mêmes en toujours personne. voulu parler ici, mais j'ai pas eu le, j'ai Parce pas que- toujours eu la chance. Donc, c'est une opportunité Ouais, pour moi. il y a quelques informations, il y a quelques informations qui est tombées. Quand j'ai commencé les lives, au milieu des lives, j'ai parlé de quelque chose. Donc maintenant, je vais vous lire ce message, l'école de Soumanguier. Donc prêtez-vous bien. Donc, moi j'ai fait l'école de Soumanguier. Donc je vais aller sous mon manguier et puis lire le message. Le président figurant Jean-Lucien Sanvé Sanvé. de Tové, 4, 80 86 ans, a fui en catimini à Paris le 18 juin, le 18 juin. Ah bon? Caution sénile du régime RPT UNIR. Il déserte la scène pendant que la jeunesse prépare la révolution de 26, 27 et 28 juin 2025. 2025. Le fauteuil est vide. Le pouvoir au peuple. Togo debout. Ouais, Karl, Gaba Karl. Donc, Miatoe, Ngolonyawana Mibe. Non, j'ai parlé de ça quand Parce j'ai que commencé j'ai le live vu, je vous dis vers la les 15h, vérité. 16h. Il n'a pas menti. 10 secondes n'a pas menti. Parce que moi, j'ai atterri ici aux États-Unis avec des enfants de nos leaders qui quittent déjà le Togo. Et j'ai même dit, vous fuyez, on sait là où vous êtes. J'ai dit ça, ils me regardaient. Je les connais très bien. Donc, préparez-vous. La peur a changé de camp. On n'a plus peur. On est fatigué. Mansourou Baweli, de Cinkassé à Lomé. Baweli. De Cinkassé jusqu'à Lomé. Que tout le monde n'a qu'à sortir. Et les soldats, si vous êtes vraiment des Togolais, vous avez le sang togolais qui coule dans vos veines. Nous sommes vos sœurs, nous sommes vos frères, nous sommes vos enfants. Pensez à vos enfants. Vous êtes là-bas, si on compare un Togolais, un Français, un soldat togolais, un Français ghanéen, c'est la honte. Regardez seulement l'habillement seulement. Ils sont pas prêts. Ils ont faim. Ils rackettent les enfants dans la rue. Ils arrêtent les motos là. Et regardez ça et puis aidez-nous à libérer le Togo. Comme ça, nous tous, on sera sur le même pied d'égalité. On va vivre ensemble au Togo, dans la paix. C'est tout ce qu'on veut. Aidez-nous, on va vous aider aussi. On sait que vous souffrez là-bas. On sait que vous n'avez rien. Donc, là, pardon. Sortez, aidez-nous un peu. Nous aussi, on est prêts pour vous. Soyez prêts pour nous. Nous vous supplions. Pour l'avenir du Togo, un Togo meilleur. C'est tout ce qu'on veut. Pardon, où que vous soyez, écoutez et puis écoutez le cri des Togolais. Vous êtes Togolais comme nous. Oubliez les armes et puis les gaz lacrymogènes. Sortez, on est un. Vous n'êtes pas fatigué? Vous n'êtes pas fatigué de manger du gari ou bien de quoi dans vos caniveaux là? Sortez un peu. Pardon. C'est là où on doit partager l'amour entre nous. Ceux qui sont au-dessus de vous là, ils n'ont rien, ils ne vous donnent rien. Ils fuient, c'est un problème. Et vous là, vous êtes là-bas. Mais on n'a qu'à se dire la vérité un peu. Ne désertez pas. Restez, sortez avec nous. Je sais que beaucoup sont en train de déserter, mais ne désertez pas. Venez. C'est tout ce qu'on vous demande. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Merci ma sœur. La famille, le lien de GoFundMe est dans mon bio. Je vous avais dit, ça nous reste seulement que quelques jours. Nous avons les éléments sur le terrain. Mais on a besoin de soutien. Tant qu'il n'y a pas de soutien, nos éléments ne peuvent rien faire. Ça, moi, je vais être clair avec vous. Et depuis avant-hier, je ne fais que dire ça. Au moins, chaque Togolais n'a qu'à avoir le courage. Nous sommes nombreux dans la diaspora. Chaque Togolais n'a qu'à avoir le courage. Au moins, même si c'est 5 euros, 5 euros, ou bien 10 euros, 10 euros, c'est bon. Ça peut nous permettre à faire des trucs nécessaires pour que nos éléments puissent faire le travail, puissent mouiller le maillot sur le terrain. C'est tout. Pour soutenir la lutte. C'est ce qu'on a besoin. On n'a pas peur de personne. C'est que, comment l'appelle-t-on? Et nous t'entendons Émile là. Et ça n'a rien à voir avec des armes. C'est avec les mains nues. Mais ça va beaucoup parler et ça va beaucoup trembler. Nous, nous sommes sûrs et certains qu'avec les mains nues, on va arriver à notre destination. Donc, Désolé, pardon. Même les soldats auront à manger là-bas. Dans le groupe là. Ouais. S'ils ont faim, on va les donner à manger. Merci. Non, Ouais. Oui, et, Okay. mon frère. Donc, mi le hiã miabe manifestation, mi diagba mia, ye mi do gofo mi adia, enyi en langue espagnole, ye mi ma, mi mtele se gɔmea, mia te a copier, mia va coller do Google dzi. Funa miate traduire en français, ni miate action quoi. Donc on a besoin, s'il vous plaît, faites tout possible pour que, comment l'appelle-t-on, nos éléments. Moi, je pensais qu'à l'heure là, déjà, tout est déjà organisé quoi. Mais on en manque des moyens. Donc on a besoin, là, tout le monde doit manifester. Si nous sommes intéressés à notre liberté là, c'est ce que nous on demande. C'est ce que nous on demande. Mais donc, on va faire effort. On va faire Mon effort. frère, tu as 2 minutes. Jérôme, tu as 2 minutes. On y va. Oui. Okɔ, mon frère, système ke gale na nye am kele no kura fia. Le problème, c'est que nyisɔ ke wozɔn azɔnya le 6 va yi koetɔwoa, wobe ŋgba nyi policier koetɔwo efia sɔdza gãgãwo, généralwo kple colonelwo woe da dɔn mu ɖa ɖe kura dzi. Bon, système ke da na nyia egɔn nyi be wole di wobe système ke woda zã woda. Comment l'appelle-t-on déjà? Aïe, aïe, aïe. Ok, il faut parler. Il faut parler. Oui, système ke ame ɖe le pa nam sɔ ye mu le gblẽ wa, c'est le système ke donc nyisɔ wa ne marche la nɔ dia ŋɖe le dzɔ le lua me egɔme be nyisɔ be le 6 juin passé ba zɔli ko zɔa azɔlia mu le efficace o. Egɔme nyi bena wobe même jour wa ame ɖewo ezemidzatɔ le wɔ dɔ, taximanwo le wɔ dɔ, amewo hu boutique-wo, wohu nuwo, nuwoa mate ŋu o me nuwo kekeŋ ɖo la nɔ fermé, ne kpekpe ɖo la nɔ fermé, magasin ne kpekpe onye étranger le dua me o, onye tu es togolais o, edua fermé, tout ça là. Ye veve ɖe nyi be ɖe mianɔwo, nyɔnuwo wola to ye jeunes, ŋutsuwo wola nɔ gbodome na wo ye míate ŋu sɔ ɖo parce que nyisɔ wobo woatsɔ wo le préparé ame ɖe le na ŋkua be wole préparé ɖo enua ŋuti bena nyisɔ ko wɔ va yi wɔn be gendarme ku policier tɔ wo gbe da to fia wo da ɖe béret rouge ku ɖo amewo da ɖe sɔdza baɖabaɖawo to va nua dzi ke ne wo le dzi la gblẽ jeunesse abe xexe me quoi be système ko wo le dzi la Jérôme. Sɔe wa oui. Jérôme. Tu as peur de ça, Comment tu as peur l'appelle-t-on? de ça. Attends, non, attendez, attendez, Hein? attendez. Encore de Guy Soro. hein? Non, j'ai peur de Ah quoi? oh, susu ke Est-ce que quand vous Non, me voyez là, je suis lui, quelqu'un lui, qui a il a peur. peur, il a peur, lui qui, Jérôme, Jérôme, combien de fois on n'a pas fait sortir les bérets rouges, les bérets verts? Je ne Combien sais de même fois pas. au Des Togo? milices. Vraiment. Bon, tu veux parler de quoi? Nous sommes prêts. Ah, que on On parle parle de l'armée togolaise. C'est On l'armée parle. Togolaise. Donc, on n'a pas peur du corps. On n'a pas Merci. peur de la police, on n'a pas peur de la gendarmerie, Merci. ni des militaires. On veut qu'ils... On parle de l'armée togolaise. C'est l'armée togolaise. Nous parlons de l'armée togolaise. On est prêt à On affronter peut l'armée riposter. togolaise. Ok? On peut riposter aussi. Oui, si c'est comme ça, on est prêt. On Le est jour prêt. J là, toutes les boutiques, toutes les choses doivent fermer. Merci. Tout le Personne mec personne tout n'ouvre doit sa fermer. boutique. Les mamans ne vont pas aller au marché. On a donné les consignes. Si Tout ils étranger ouvrent les doit boutiques, fermer sa boutique. on Si tu es casse étranger, tout. ferme ta boutique, ne sors pas. Ferme ta boutique en tant qu'étranger. N'ouvre pas ta boutique, sinon on va te saccager ça. Tous les mamans, On va te tous les tabasser, mamans on va qui te vont au tabasser, marché là. parce Merci. que nous sommes Togolais. L'affaire, c'est l'affaire du Togo. Si tu es étranger, tu as ouvert On ta boutique, saccage on va ça. te tabasser. Merci. On va saccager ça. Oui, c'est vrai. C'est ça. C'est vrai. C'est vrai. Okobede, C'est vrai. Okobede, s'il vous plaît, bien information de Léa. Par exemple, l'information est à Kolebola. Moi, j'ai ça depuis hier et j'ai parlé ça d'une manière autre, quoi. Information de Léa, yemi minya ebe nana, il a affaiblir, mianto. Vraiment. Mia trop affaiblir, mia be amoko le terrain ji. Il est Vraiment. Donc, information de Léa, mi dola nyale ke mia no véhiculer information o. Parce que, muye gbe o le pomio. Nye gbe ye wo le pomi o ye popo ya kembo esunyisɔ le 6 ke amewo tɔ ele nyanya me na amewo be de il y aura le tabac. Ene sɛmɛ na ma haɖo nu ŋutie. Mi be awo mi va nanya ye, comment l'appelle-t-on, j'ai discuté avec mon équipe et j'ai essayé de discuter avec les éléments qui sont sur le terrain. Donc on a besoin de soutien pour que les éléments puissent faire un travail qui peut empêcher ces gens-là. Même s'ils veulent faire quelque chose, ils vont traverser certaines difficultés. Quelque chose va les empêcher avant d'arriver au peuple. Donc, en ce moment, le peuple aussi sait déjà. Bien positionnés pour les accueillir comme il le faut. Vous voyez, non? Donc, il a mis le bien soutien. Ah, mi mu le kpɔ diaspora be manifestation ye be dɔn. En tout cas, mu nye nye ɖeka etɔ nye ba gble ye be nyo. Miakpata miaba gble ye mi miakpata mi concentré mi ga ye me nyo ɖea. On va récolter comme il le faut. Voyez mi ga ye me nyo ɖea. Ah, ye mi te récolter comme il le faut. Ah. Muso anyigba gbɔ eso miɔ miɔ ŋutɔ mia gbɔ ye. J'espère que nya ke le gblɔa mi le se me nam. Nya ke so be gake me mi créer ke mi créer egbe ele wɔ 5 jours ye wa ke mi wɔ nua mi ke créer tutugbatɔ ye tutugbatɔ on a eu problème sur ça. Donc ye mi trɔ wɔ nia mi trɔ créer bu. Donc du coup nya ke so be sibele kia déjà mi trouver moyen enia somme ke mi le hiã ne mia te wɔ dɔ ke be hiã quoi. Et puis je tiens à vous le dire, ça n'a rien à voir avec des armes. Ça n'a rien à voir. Mais en tout cas, obede ye ŋku gbatɔ to na be ela da okpea anya be esɔ ebe afɔsɔ da ɖe ɖo dzi. Nene. Ye mu le ye ba fɔ mu le ekpea dzia, peut-être ekpea le ahato me nɛ quoi. Olumene. C'est la raison pour laquelle ele to na be ela da okpe. Donc c'est à nous de faire le truc, de manifester quoi, de faire vis-à-vis de cette cagnotte pour que on puisse trouver les moyens nécessaires. Mime le bien nous second, mais l'essentiel là, chacun de nous n'a qu'à essayer à contribuer à cette cagnotte. Et le lien est dans mon bio, point barre. Il n'y a pas de. Donc, meke mkpo meke mkpo. Togolais, vous êtes là? Il a dit. Oui, j'aimerais ajouter ceci, hein. C'est pour donner un avertissement au chef du parti encore. J'aimerais le dire, quand ça va commencer là, les soldats, il ne faut pas leur octroyer des soldats pour les protéger, hein. Il faudrait qu'ils le savent déjà avant de faire des bêtises comme ça. Ceux que les soldats vont protéger, c'est le président. Donc si vous, vous soutenez quelqu'un qui s'en fout de vous, on vous donne des miettes à cause de votre petit ventre là. Ils n'ont qu'à savoir déjà même que la nourriture peut tuer, hein, l'argent tue. Le ventre là, le ventre tue. Quand tu es quelqu'un, c'est le ventre, le ventre, le ventre seulement là. Ça tue. Donc, ils n'ont qu'à faire très attention d'enlever leur main dans cette histoire-là. Si vous êtes incapable de faire quelque chose pour ce pays, laissez-nous qui sommes capables de faire quelque chose aller jusqu'au bout. Mais si vous allez mettre encore du sable dans notre gari ou dans ce que nous voulons faire, non, ça ne sera pas facile pour vous, hein. Et même si quand le régime change là, et je vous assure que vous, vous n'aurez plus de place au Togo. Parce que nous, nous nous battons pour toute la population. Vous vous battez pour un individu. Mais ça a quel sens en fait? Nous nous battons pour que même nos grands-parents qui sont au village fin fond du Togo aient au moins quand même de l'eau, de l'électricité. Nous nous battons pour que tout individu ait l'assurance maladie, par exemple. Nous avons les gisements, les pétroles, les tout, les phosphates et tout ça. Ça peut aider toute la population à vivre bien au Togo. Le Togolais n'a pas besoin de faire du zémidjan avant de subvenir aux besoins de sa famille. Avec les richesses que nous avons dans ce pays, et nous nous battons pour ça, vous, certains individus malveillants, vous êtes là parce qu'on vous a donné, je ne sais pas, 10 000 ou 20 000 ou 30 000 ou même 100 000 ou je ne sais quoi, on vous a donné. Vous vous dites, vous, en tant qu'un chef, un chef qui fait la part des choses avant d'agir, de réfléchir, de parler, vous, vous êtes là juste pour votre ventre. Et vous mettez toute la vie des citoyens dans les trucs là. Mais qu'est-ce que ça veut dire en fait? Mais méfiez-vous, hein. Et quand on parle, vous faites la gueule là. Moi, je dirais à ceux qui sont à Dakwamena, mes amis, mon frère qui vivent à Dakwamena. Mais pour visiter le chef d'Adakwamela, c'est facile. Hein? Cette nuit-là même, avec un 500 francs, on peut fabriquer rapidement un cocktail Molotov de 500 francs avec une bouteille de 1 litre. Merci. On met du cocktail Molotov. Merci. Une bouteille de 1 litre du carburant de 250 centilitres. Vous mettez Alors, comment, des pagnes déchirées. Et tu fais ça et envoyez-lui quelques signaux là. Demain, il va sortir pour vous encourager. Et ça, 500, c'est trop même. Article 125. 100 francs, 25 francs, c'est fini. Ah, d'accord. Je vous remercie. Ok, merci beaucoup. Comment l'appelle-t-on? On passe parole à Togovi 228. Togovi 228, vous avez, comment l'appelle-t-on? 2 minutes. Il faut ouvrir votre micro. Togovi 228. Il faut ouvrir votre micro. Ok. Ok, vous avez 2 minutes. Bonsoir, Disoro. Je salue tous les gens qui sont sur le panel. Du courage à nous. Je salue tous les compatriotes. Bon, ce que moi je voulais contribuer par rapport à 26, 27 à 28, ce que j'ai remarqué, si on attrape un de nous et les autres fuient et puis ils sont en train de filmer là, c'est ça qui me choque un peu, quoi. Tu vois? Donc, ce que moi je propose, il faut que les gens ne restent pas 2, 3, au moins 10, 5, au moins 10 personnes, 5. Vous organisez là où vous êtes au moins un nombre de 10 personnes. Comme ça, si on trappe une seule personne, les autres ils ne peuvent pas s'arrêter comme ça pour voir, jusqu'à emmener la personne, quoi. Vous voyez? Sinon, par rapport à ça, la deuxième chose, la nuit, il faut que les jeunes vont travailler beaucoup avant que le lendemain. Avant le lendemain matin. Comme il fait sombre là, il va profiter pour faire sorte, barricader tous les rues de Lomé, quoi. La nuit, le 25, avant le 26. Sinon, toutes les informations qu'on est en train de voir tout à l'heure, c'est très chaud. Si je peux envoyer quelque chose, peut-être 10 aura déjà eu ça. Ils ont fait une communiqué actuellement. Toutes les autorités, s'ils veulent voyager, il faut qu'ils viennent à la présidence pour demander l'audience d'abord. Ils ont bloqué tous les passeports. Actuellement. Donc, comme la sœur a dit, la peur a changé de camp, quoi. Donc, du courage à nous. Et puis, Faure must go. Il faut qu'il quitte avant qu'on rentre à la maison. Si on sort, on ne rentre pas à la maison. Faure va quitter d'abord avant qu'on rentre à la maison. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup, mon frère. Jérôme, vous êtes là? Oui, je suis là, mon frère. Ok, vous avez la parole. Après, on revient sur notre frère Beau Noël. Vous avez la parole. Oui. Il est temps que notre pays doit se libérer. C'est très important. C'est très important. Donc, nde dzɔ, míame ɖewo mi nga le Togo egbea, mi le dzi be míaganɔ anɔ rencontrer nu gbogbo. Mais parce que système ke le nɔ funu enyi bena ŋɖekpe mu le glo wɔwɔ ne peuple o. Ŋɖekpe parce que be avu ke mi da wɔ ya, mu nye be parti politique ɖe kpe be nye o. Efia dukɔa Togo dua ye le si te. Togo dua ye le si te ɖe. Nke nya ma gblɔa ye nyi bena na mia ne míate ŋu informer ame kewo le cour dzia présentement nya nye mu le oa, egɔme nye bena ame sia ame ne to maximum. Be nya wa sa ɖe ewɔ be mu si ne mu le dua moa, mu hiã be wòanɔ gblɔ be mu le dua mo. Mi ɖe kuku gã ɖe. Ko mu le dua moa, mu hiã be anɔ gblɔ be mu le dua me. Fais comme si tu es. Ok. Merci. Ok, merci. Mi le di be mía keke míato nyagã ye o, nyagã le le kpo ye o. Mía keke mi la to nyagã ye le le kpo. Tugbedzeviwo, ɖekadzewo, ɖevi vifɛwo, dawo xoxoe, ŋutsu xoxoe, tout le monde doit sortir. Ne ame sia ame toa ɖe, game mía keke mi le mélanger vɔ. Wo ŋute ŋgba da dze si ame ɖe kpe le mía me bena ɖe vitɔ bena ɖe vitɔ ma te na anyi ye wola enu la ƒo vi le vi ahɔn la ƒo vi le vitɔ be ŋkume o ɖe jamais ça ne sera pas passé. Mais ya ma te dzɔ gbe ɖe o ɖe. Fi ke ame sia ame to dukɔa kekeŋ. Ehunɔwo, pastorwo, ame sia ame. Ça besoin be ame sia ame ɖo la toe. Ame sia ame ɖo la toe. Parce que Mawu doa tsã politique nɔna me. Ne ame ɖe gblɔ be ye nye pasteur be ye mawɔ politique oa, mais ele ble ɖokui, ele ɖadze. Ele ɖadze. Cela veut dire que ele di be ƒo do ɖeɖe kpoe. Parce que be ahwa ke va ya. Togoa ɖo la libéré. Ne Togoa fa, ela fa na ame sia ame. Ehunɔ nyi o, ebokɔnɔ nyi o, pasteur nyi o, prophète nyi o, fada nyi o. Mia keke mi le dzi ɖeɖe kpɔkpɔ ye. Mi le dzi ɖeɖe kpɔkpɔ. Mi le dzi ɖeɖe kpɔkpɔ. Si be leke wɔwo le ɖoe ɖoa, le miɔ mi to le ɖoɖo nu mi sugbɔ kpɔa evɔ mi ɖo ahua dzi. Nya ke ŋutɔ mi le gblɔ fi dzi bena be ela yi 3 jours am te da yi o lo. 3 jours am da yi ke ŋgbe mia ɖo ahua dzi o lo. Ŋda yi o. 3 jours am te da yi tete o parce que be ne gbe ɖeka kaka zã do kam la ke kpɔa vɔ wa ŋutɔ la nɔ amana wa si do gbe kekeŋ. Me sia me la si do gbe kekeŋ. Evɔ mi xɔ dzɔe. Evɔ peuple la xɔ dzɔe. Vevitɔ kpe nyi be miabe totoa yi kpe nyi vevitɔa lo. Mi le gbesɔsɔe miato miaɖo ahua dzi lo. Ne mi se miabe ŋkɔa, ne mi se ƒe ŋkɔa ŋutɔ te lo. Ok, merci beaucoup. Jérôme, il faut à tout à propos micro, non? Mi se miabe ŋkɔ, merci beaucoup. Par exemple, mia fofo le gblɔ be enu comment l'appelle-t-on? Be fort bloqué enu ya chef wo be passeport wo kutɔwo e bloqué be passeport ya ame ɖe le dzi la to la yi afi ɖea, il faut que la personne vient pour demander l'audience d'abord avant de quitter. Oui, nous avons toutes ces informations, nous avons ça depuis. Pourquoi Faure fait ça? Faure, lui, il dit que c'est comme ça, c'est eux tous qui ont mangé. Donc, quand ça va chauffer, faut pas que quelqu'un va échapper. Il faut que eux tous, ils vont assumer. Donc, c'est normal. Moi, personnellement, c'est normal. Munye egade pepe oduno. Mi va no inurme. Mi wa mi kpede Faure ŋuti mi wu Togoviwo. Mi kpe ɖe Faure ŋuti mi gblẽ agbedome na Togoviwo. Mi kpe ɖe Faure ŋuti mi sɔ Togo mi lɔ Togoviwo sɔ va yi tu le gakpa me au nom du mensonge kutɔwo. Fifia game su mia ŋutɔ mi le sentir be effectivement le pays est sur le répondeur. Vous pensez que Faure est bête? C'est normal qu'il va confisquer tous vos passeports. C'est normal. Dans ça, moi, je le soutiens même. Moi, dans ça, je le soutiens. Parce que le chien doit avoir confiance à son os avant d'avaler l'os. Gake me ke mi le ɖu ɖe. Mi mia be enu ya enu le dzava sɛn le quoi. Et donc fi ke mi le yo. Mi le fi ka. Ye non le gblɔ be ɖe. Mi do la rendre ce pays ingouvernable. Ye kpam be mia to zo mia to zo. O le me mi le me. O le me mi le me. Mi gba kudo we. Mi dati ke mi va yi wɔ paga yi wo ke mi va yi le wa autour de l'aéroport be mi so ahoe ye le mia chauffer mia wɔ ne ya. Sans passeport mia te bouger. Sans visa le passeport mais mia te bouger. Donc, l'armée n'a qu'à bien sécuriser nos frontières pour ne pas faire échapper personne d'entre eux. Nya mu le souhaiter bedi. Nya mu te le souhaiter kui de kabedi. Et là ton kobe Faure reçu et quitté doit. Ce que nous que nya be souhaiter le nyebedi. Mi ale Faure la lomele kede. Ne gamea mi la po nous c'est que edo ye ele 7 ans me kudo du coin pouvoir que edo capacité que edo et la temu contredire peuple là. Et la défi mi quoi. Face à face quoi. Donc nya be souhaiter mi la le ntonton la lomele ke quoi. Ne gamea miakpɔ de quoi il est capable, sa capacité de frappe vis-à-vis de cette peuple-là. Milakpɔ. Yena nyema ble mi nyemu le souhaiter be de Faure ne jagba ela échappé o. Nyemu te le souhaiter o. Ye jo la zikpe aje ela jo e jo jina mu lo. E jo jina mu yebe mu jo. Va en de cas de nya le chi mi ale Faure la lo me. 60 ans ou bien 61 ans ko o so blemi. O so blemi. Mi du azan so kudo Sylvanus be wu ŋuti de. Eya dema be viwo ne de egɔme na mi. Nova de egɔme na mi. Franchement, j'ai envie. Ne dzi ma kpɔe kudo ŋku leke. On n'a pas peur et on va jamais avoir peur. Nous sommes là et nous serons là jusqu'à la victoire finale. Donc, mes chers frères et sœurs, c'est à nous de faire le travail nécessaire. C'est à nous de se donner les moyens pour qu'on puisse arriver. C'est à nous de se contribuer à cette cagnotte qui est dans mon bio pour qu'on puisse faire le travail nécessaire. Donc, on va passer parole à, comment l'appelle-t-on? Il y a une nouvelle personne qui est rencontrée. Monsieur Sekou, vous êtes là. Madja, Bjazma. Allo, manjama wa. Bilera. Ouais, Kanoda. Bilera, eta suno mandang. Eh, Mbo ya duer lak tumye. Biar lactome. Biar etasno mandang. Nduma wa sima ngome hii. Mita ma chachi we ni ele kara ni otong sise ezu ezi ni ene ba so bonjour ene suwe yo. Sise black zima be black zima so. No ele wa. Sise jina ereke be yebi ni ereke li yo. Eda sonde di dembe som kurum kurum les miliciens là, on les connaît un à un. Mazum bola ni sise boro ko we. Daro roko bola ni sise. Chen ke fe 26 27 28 là. De le rekate. Daro roko bola. Sise ro roko bo ero yo. Ni rekate. Elo no nyota bo ko sine ben black mesine minike ene muendongo. Tada ro raro nyota bo ko isi. Buya le radon pare gato. Abala gato ene te yo na. Buya le rekate. Nduma jame hiyi lele. Ezu wezi ni suwe yo. December kurum kurum. Bobo se ene mba ne ba ke chef militaire wa yo. Chalim. Raymond. Emile. Leba wa. Aha. Elisi de wali yawe. Daro de bang ne ne sa. Disime de. Disim dinde wa ya. Ondo arang do chamie. Ma don do ma se ereke. Ba ereke e mo aye. Daro de wa. Voilà. Mes frères et sœurs, ce que j'ai dit en Kabien est ceci. Le frère qui est sorti menaçant les gens à Kara, demandant aux militaires que lui seul lui suffit là, pour affronter les jeunes qui vont sortir. Je l'envoie le message. Nous aussi, on s'est préparés. On l'attend. On les connaît un à un. On les connaît un à un. On sait là où il habite aussi. Il n'a qu'à sortir le 26, 27, 28 là, avec ses gourdins et avec ce qu'il a là. Nous aussi, on est prêts. Nous aussi, nous avons tout ça là. Et on va s'affronter. Voilà. C'est le message que j'ai pour lui. C'est le message que j'ai pour lui. Jeune de Kara, n'ayez pas peur. On est prêt. On s'est préparé aussi. On va les affronter. Le jour là, on les affrontera. Vous allez voir. Cette fois-ci là, ce n'est plus comme pareil où vous sortez et puis vous avez la couverture de nos forces de l'ordre là. Ce n'est plus ça. Tout le monde est fatigué. Ils vont vous lâcher. On va vous régler les comptes. Voilà, c'est ce que moi j'ai à lui dire. Pour l'instant, je reviens. Ok, beau Noël, vous avez la parole. Ok, mon frère. Merci beaucoup. Nu ke dzi ma gblɔ ɖe. Dzi ma gblɔ be mle kpɔm ɖo eye mle analyser. Eye ɖe nyi be lutte ya eto vo ne lutte ɖe kpekpe ke mi wɔ va yi kpɔ. Parce que mía kpata mle ele ze be mi le uni fifi. Mi le ensemble du nord au sud, de l'est à l'ouest. Mi tsa déjà signe gã ɖe be nyi. Eye ŋutia ɖe mi ŋgba na anyi mianɔ vɔ̃ be ɖe enu ya est-ce que eya gba te dze eya te dze dzi fia mi wɔ ɖe kpɔ mu dze dzi o ketɔwo ao. Mi ɖe susu adzro le tame. Edze dzi vɔ. Mi ɖu dzi tsa vɔ. Eye mle ele dzɔ dzi nam be Faure le alo Faure le xɔ passeport alo e bloqué ministre be passeport ne vrai be nyia ne nyateƒe dzɔ dzi nam gbogbo ɖe. Parce que ame ɖe kpe ŋdza si dzo. Mais quand ils sont Ils seront tous jugés et condamnés. Egbea kpo wole kpɔe ɖeke lo be yewo ɖo ŋusẽ va bientôt ɖe akpo. Mianye ɖeka mlɔ li sotsa da ɖe. Mi la juger wo, mi la condamner wo. Ils vont périr en prison. Wo la goûter prison kpɔ le woƒe agbe me. Donc, mle do same same be gamea le gogo. Le du ɖewo mea, mía tɔgbo, míaƒe ame sisiwo, kɔƒe kɔƒewo mea, enuwo le amewo sie. Le Kenya afi ya, sɔdzɔwo be ƒo amewo le afi ɖea, o ame sisiwo toa woɖe anyi les abeilles. Ils ont appelé les abeilles et abeilles woɖu sɔdzɔ kekeka wogblẽ woabe tu da ɖe, woɖe awu da ɖe, woƒu dudzoe. Les gens du nord et du Bel, là, les Bel et autres là, ils disent qu'ils ont le pouvoir. C'est le moment. Ils n'ont pas de pouvoir des abeilles là pour invoquer contre les soldats là qui battent les gens. Hein? Vous nous mentez que vous avez le pouvoir? Les mystiques et les dozos, où sont-ils? Nous serons les mais eh, les Béninois, les Togolais, il faut avoir peur d'eux, hein, parce qu'ils ont des guigrés, tout cela. C'est le moment. Donc, nous sommes les blancs. Et puis, c'est le moment ou à jamais. Ne mi raté occasion ya, ne wotrɔ xɔ dua, oh, miatɔ mi la kpɔ ɖe ke mi la ɖu aya le funu ɖa. Eŋuti ame ɖe do same same miato le agbɔsusu me. Mianɔ mi to ame ko tɔ zɔ asi na nyi sɔa mi to. Ne ame ɖe ɖo asi ami gbã ebe nua. Zemidzatɔ ɖe tri to be ayi dɔ me ami mi ƒoe nyuie ɖe miaxɔ mɔa le si. C'est comme ça. Fia dent pour dent, œil pour œil. Nya be le sɔdzɔ domea woma vɔ. Pardon, Bo Noël, 2 secondes. La famille, s'il vous plaît, tapotez. Ils sont en train de signaler le compte. On les signale le compte en de mi tapoter. On risque de perdre le, comment l'appelle-t-on, le compte quoi. Donc, mi tapoter, ceux qui peuvent envoyer des roses pour que TikTok ne va pas considérer leur signalement. S'il vous plaît, faites tout possible pour assurer ce truc, oh, ce compte quoi. Mi tapoter, mi tapoter, mi tapoter. Mon frère, on y va. Nyema popo sugbɔ, hein? Donc, ari. Enya kpɔtɛa yi be ekpom le gblɔ wa. E bala le miabe kame. Nya be mi ɖu dzi vɔ. Nya be mi ɖu dzi vɔ. Mi xɔ dua le wa si vɔ. Ere ba edzukpɔtɔ nɔ te bena yewoakpɔ nu ke mía ŋutɔ mi la wɔa. Ke ŋgbɔa yewo la tɔna ɖeka dzi wa bena ɖe esu nene. Va ne mi prouve wa, ewo mu dza gblẽ ɖe kpo. Mi ɖo la prouve ne xixia be trop c'est trop. Ame sia ame nya le monde be trop c'est trop. Même Macron sait. Tout le monde sait ça. Ŋgba ɖo crédibilité le du ɖe kpe mo. Donc ami xɔ dua le si. Voa ame kewo gbakpɔtɔ yewo le vɔe, wo le di be ne yewo va wɔ ŋɖea, yewo la va yi prison alo ɖeke ɖekea. Ne mi le ɖe fotowo da ɖe, mi le ŋlɔ woabe nyikɔ da ɖe. Nya be ne mi xɔ dua, woawo mi la juger wo. Comme je le dis toujours, mi la juger wo, wo la yi prison. Certains iront prison pour vie. Prison à vie. C'est comme ça. On ne va pas les pardonner. Parce qu'ils ont fait trop du mal à la population. Donc, je m'arrête là pour le moment. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Bon Noël. Togo viva egbe le miagbo. Ne mi le kamea mi demite mi micro ni mia. Oui, merci maman. Ah, papa Egbenya, papa hello. Ah, papa ya. Togo yo. Disoro gblɔe be lutte ke mi le wɔ ya, mi mu wɔe kpɔ. Effectivement, mi wɔe kpɔ. Monde entier ye tite. Togo yo keke kele edu ɖe kpekpe me le monde ye tite. Donc, c'est comme un ouragan. Ne ame ɖe le nu gɔme afi ɖe ye be le tite le to va media dzi le sɔ ebe ŋkume sɔ le fiɔ be ya ye la empêcher mia ne nya kpo bena ne mi va yia womu la kpɔ ebe cendre o. Ne mi to ŋuti va yia womu la kpɔ yebe cendre o. Enya ale yi ne les soi-disant chefs des quartiers ke wova nɔ anyi sɔ be yewo le wɔxɔm vi be nuwoa enya ale yi na woe. Ne wole kame wole se ŋkɔ nyia mayɔ ŋkɔ nye na woe ne wo ŋkɔ le nya me ke nyi Togovi vavɔ wa ŋuti be woana ne ma mana ne woanya be enye tɔgbui Alexandre de Dieu ye le ƒo nu ko nye tɔgbui Alexandre ye le ƒo nu ko. On se connaît. Mais enu ke wowɔ wa ne wotrɔ va yi wɔe ke ne woaɖe kuku ne peuple gbɔwoe ne míava srã wo kpɔ. Wodze sim tsã dze si wo nyuie ɖe. Mi la va srã wo kpɔ. Ke womate tɔm te oa, womate tɔm te o. Parce que enu ke wowɔ wɔm wowɔ nɔ, me woawoe la wɔ nu ke wowɔ wɔm. Esi gɔta le aɖakpa mea, aɖakpa mea, WC public lea, amewo fɔna yina tɔme be kuna pɔmpi le aɖakpa mea. Mi nya leke aɖakpa me le loe. Kanyikɔƒe be fi yoa, leke kanyikɔƒe le sɔbe kɔ ɖe adama vɔ mea, mi nyae. Mi va tsi te va le hɔn be nuwo, nu manya be nuawo. Miabe conscience mu le gêner mia. Miabe conscience mu le gêner mia. Ne ame le nyi geyɔtɔ be nuna ha ye mu kpɔ nu ɖekpe la wɔa, ne be ƒo te ŋgba va nɔ anyi be nɔ be ne ame ɖe to le kara, ame ɖe to le fi ɖeke ayo la ƒoa nu. Mi le prêt bena le miava ƒo mi. RPT wini be milice wo tsã mi le prêt da ɖe na mi. Mi gba sɔe be nɔ be mi le duta mi ma gbɔ va o, mi la gbɔ va lo. Le moment viendra mi la kpɔ mi le Lome lo. Togo sodzawo, aéroport nya ɖina lo. Ŋgblɔ nɛ na mi xoxo. Ke nya ŋɖe afɔ dzo le Togo nyigba dzi mle yi le gbɔ kpoa nye ŋvɔ mi kpɔ. Ŋgblɔ nɛ be na manɔ gbɔ ne mle gbɔ ya le dzo mle gbɔ ya le dzo wa un jour viendra et c'est le moment qui est venu. Faure Gnassingbé la dzo. Togoviwo ame ɖe kpe ŋgba vɔn la prêt à changer de camp. Fi ke wole wa ŋutɔ tsã wole di fi ke wola to dzo wa. Fi ke wola to wole di vɔa wo ŋgba ɖo issue ɖe kpe o. Amerika fi ya wo ŋgbã nɔ enyi chance na woe parce que ne wova be wogbã na Amerika le fi ya mi la kpe ɖe wa ŋuti le fi ŋutɔ piam. Mi la wɔ mía nɔnɔ hanyahanya si vous le voulez. Je dis bien si vous le voulez. Mi la wɔ mía nɔnɔ hanyahanya. Faure la dzo. Avu ɖe kpe ma gbo. Faure Gnassingbé la dzo. Ye be ministre la kplɔe do. Prenez la grande porte que de partir par la petite fenêtre. Prenez la grande porte que de partir par la fenêtre. Faure Gnassingbé. Fi ko le wa di emɔ Ghana to nyɔwu ava nɔ to flɛsɛ vi tukui. Mi sɔ gbe da ɖe lo. Mía nɔviwo ke wole diaspora wole se mía be ŋkɔ moment ya mea GoFundMe ya ele mía nɔvia be bio me. Mi yi ne míawɔ GoFundMe. Mía nɔvi élément le terrain dzi na mi. Wo besoin soutien. Wo besoin ega la sɔ dɔ. Mi ɖe kuku. Mi sɔ kponɔ bio 100 francs, 5 euros, 10 dollars. Mi sɔ do me. Ega be dɔ ye mi la wɔ le terrain dzi moment ya me. Ame kewo le nɔ TikTok dzi ye wole ƒo nu ƒo ye enu ke nyi nya ye wola to na ɖeviwo wo le gblɔe na wo be mi asi gbalo gbalo evɔa non, mu nene be yi ne o. Asi gbalo gbalo ko mi sɔna depuis des décennies kaka va ɖo fifi. Mi la gba sɔ asi gbalo gbalo ye vɔa mi adzra ŋgbodomea ɖo da ɖe. Mi adzra ŋgbodomea ɖo da ɖe. Ŋgblɔe le vidéo nye le me le va yi be míabe élément le terrain dzi vɔa wo mu le ze o, wo ma ze tsã o. Mo ma gbana wola to ne woto tsã mi la nya be woto. Togo sodzawo tsã wola nya bena be ame ɖewo le terrain dzi. Wokpa ŋkɔ yewo nyanyawo. Eŋuti mía nɔviwo mi le wɔ appel ne Togo sodzawo ne wova yi peuple be côté ne va yi peuple be côté mianɔ peuple dzi ela dɔn mia dzi sɔwu ne miava tsi te le peuple ŋuti parce que mi na va kpɔ pitié na mi o parce que mi kpɔna pitié na mi o miatsa mi na va kpɔ pitié na mi o. Le temps n'est plus au pacifisme. Ne mi be miawɔ violence on va vous répondre par la violence. Si vous voulez nous violenter, nous allons violenter vous aussi. On répond à la violence par la violence. Miabe article 150 a ele na mi dzroa be mia manifester. Mia manifester. Soja ɖe kpe ŋkpɔ mɔ la va to la be yele da gaz le mia me o. Ame ɖe kpe ŋkpɔ mɔ la lé ame ɖe kpe o. O ka wu ne mi va le wɔ nene be nuwoa, mi le dze se me. Ye ese la ƒo mi bien avant que ese la ƒo mia, mi ma bɔ nu kpɔ mi be ese ne va ƒo mi o. Mi la wɔ violenter, mi la wɔ violence kudo mi. Eya ne nɔnɔ clair na mi. Ne nɔnɔ clair na mi. Ŋda akpe na mi. Woezo kakakakaka. Míasɔ ne Seko. Ne Seko, Seko, juste ne mi pompo quoi. Saint-Esprit la xɔ Merci beaucoup. Ok. Nkele ne adi bon ngare enya kenke be ma gbatrɔ gblɔa. Mi do la mi do nu ke dza dzɔ cette fois-ci aɖe hã. Ministre wa aɖe hã. Mi la rendre visite wo quoi. Mi va do da kpe mi va do gbe na wo tsã quoi. Se gɔmea. No do to nyo ɖe cette fois-ci aɖe. Ce n'est plus de l'amusement. Mi dza va do akpe na wo. No sia no ka ɖe dzi. Ministre wɔn keke aɖe mi kudo woe le kɔ ɖeka me la. Miava aŋe kem le dzi la do na woe wa. Miava do akpe na wo quoi na dɔ ko wo wa. No gba tsi dzi o. Eye nyateƒe 15 mai a eni a circulaire to wo bo bloqué wa be passeport ku no keke. Faure ŋutɔ nya be nɔ be nye ele ne dzi be ɖeka va tsi nye enya me o. Wa kudo wo ɖu. Miava do akpe na wo. No gba vɔn. Le 26, 27, 28 aɖe. Wa be miliciens wa ɖe mi le tɔ te kpɔ wo la. Miatsã ɖe enuko ebako yɔna ye elia la ta dzi na wo ɖe. Miatsã mi le yɔe. Mi la do go. Nusu ku nusu. Cette fois-ci aɖe. Œil pour œil, dent pour dent. Nu sia nu ka ɖe dzi. Nu ma sɔe be nu ko wɔ ku amewo va yia ye amewo bɔ nua. Cette fois-ci, mi la kpa ŋkɔ mía nɔnɔ. Sɔdzawo la nɔ akpa ɖeka le ko míadzo la kpa ŋkɔ. Cette fois-ci, no se nyuie ɖe. No se nyuie ɖe. Œil pour œil, dent pour dent. Míatse mi le dzra mía ɖokui ɖo. Eye míatse mi sɔgbe tsã. Mi dzesiwo kekeŋ. No ŋgba vɔn. Mi dzesiwo kekeŋ. No gba va yi. Cette fois-ci, no va, no va, no va. Míatse mi le zɔtɔ kpɔ. Enya kele asi nye wa. Enya kele asi nye wa. Ma yi vi ɖe ma va. Oui, et ŋdogbe ne ame sia ame, ŋdogbe ne leke migbe le kpɔ ŋdogbe ne sia ame. Et ke ŋgbe ma tɔ dzia, grand frère Pompo san le gblɔm be ebe article 150 ena mi droit, ena mi mɔnukpɔkpɔ be abe dzumevi togotɔwo nene leke dzoa va lea mi ɖo droit gake la dze mɔ dzi la désobéissance civile, ça c'est clair. Vɔa ame le dzi la to ne ame ɖe bena ɖe ŋgba vɔn. Et wodza wɔ répression eya mi nya mais di la to na wo be mu nyi marche pacifique wɔ gbe mi le yi o. Awɔ. C'est que c'est un début d'une lutte be ne fɔ ne dzo ye. Ewo jeune vi ɖe ke ye wòle se ŋkɔ nye ye sati c'est que genre gbesa ɖe le asiwò alo nu ɖewo le asiwò ye wòsɔ tena ɖo nɔviwò ŋutia game wòle azẽ ya. Ame ɖe kpe ŋgba vɔ̃ na be milicien la to ne wowɔ violence a miɔ tsã miwɔ violence. Genre ne wogbe violenter ame ɖe kpoa miwɔ violence c'est que genre mi gba kpɔe bena ese mi gba kpɔ tri na wo mi tu kɔ ŋkume si be genre ne ela yi alɔgbɔa mi yi alɔgbɔ ku wo. Fɔ ela dzo si be fɔ te ti kpo ete sɔ ɖe ko sɔe do azikpuia dzi te c'est que genre te be ela dzo ela gba dzo ke. Mle wo mɔkpɔkpɔ ya le sensibiliser ame sia ame ko kpata le diaspora toute l'Europe. Wole Germany, wole Bruxelles, wole Liège, wole Paris, wole Toulouse, c'est que genre wole Suède, après kpe ko lea. Place de la République. Samedi 21 juin. Place de la République. Mia démontré no be de. Eti kɔ na mi. Be mi gba le dzi régime o. Genre mi be dzo wa de mu nyi forcé o. C'est be genre ego be argument kpe ŋgba le wa si fifi. O da tem sɔ gblɔ be yewoa na anyi o. O mu dagba te na anyi o. C'est que mi ŋgba le dzi wo la. Genre Togoviwo le gblɔ be de fɔ tso la c'est be genre o be dzo c'est be o be dzo la. C'est be dzo est-ce que edzoa c'est que mu nye royaume yi o de. Mi da asi o 20 ans. Fia mi be dzo be de dzo yi ne ame bu ne va kplɔ dzoa tsã enyi nya miatɔ ame ɖe kpekpe ŋgba vɔ milicien be asika goɖo ege ɔtɔ takpɔ kukutɔ wa mi gba kpɔ wa gbɔ ame ɖe kpe ŋgba calculer wɔn tsɔtsɔ ne wɔ va c'est que mi tui kuwo ke ko da yɔ ju wa la va nɔ do vonya mia mi gba vɔ na wo ne o violenter mia mi tsã mi violenter wo ne o gbe wɔ violence kpoa c'est que mi gba kpɔe be na nɔ be eh, awo mais mi attaquer point stratégique mi radio TVT miayi présidence miayi assemblée c'est que zone ko mi da attaquer miayi place de l'indépendance ke le palais de congrès gbɔ mia do zo enua me fi ke o c'est que mi tɔ na zɔ le 27 avril la mi ɖo fún c'est que mi tɔ zoa le fún ne wanya be ezo le bi le dua me mi nɔ sûr bena c'est le début d'une lutte ne forme dzoa mi mle nɔ te o ne ma sɔ fini la ame ɖe kpe ŋgba sɔe be c'est juste bena ŋɖe de 4 jours awo c'est que mi le tɔ ŋɖe die ye ame sia ame nɔ conscient bena lutte ke ye wole gblɔa o ma xlẽ histoire ɖe kpekpe de toutes les luttes ye be nɔ pasi kpɔ gbeɖe mu le possible o nye mu xlẽ kpɔ lutte keke nya be wowɔ lutte ye wo libéré edu ɖea c'est que genre c'est que il y a eu des répressions mais c'est que genre wo trouvé gain de cause mianya kpo bena wo da wɔ répression wo da infiltré mi wo da nɔ tɔpie mi mais ame ɖe kpekpe ŋgba wɔ mistake ba baisser les bras o mi attaquer wo de front ne o c'est que ne o gbe da gas kpoa ekpe ne dzɔ c'est que mi tɔ zo ate egɔ be mi de c'est que mi paralyser dzoa c'est que mi paralyser dzoa c'est que mi détruire nu sia nu dzoa me il est temps que Togo nous libéré merci beaucoup la patrie ou la mort ezali na mi. Allô, Dieu. Nyari la signe. Ok. Nde kuku no ko nko kwa asogbe ni tokare. Ok, ndakpe na fofonye ke ponu po fifi dia. Enya kpe wala mbenare. Miata mi. Mi dzra ɖo da ɖi kɔa, le se gɔmea. Nuƒo sugbɔ mi le funu. Be miliciens wa ɖe, mi dzesiwo la. Míate mi sɔgbe fifi la. Mi nyi kundru ku nuwo ye wole na ku enu kewo nye mi le dzra yewo be ŋkɔ o. Ye nɔnɔ gome na wa. Míate mi le míate mi dzra ɖo da ɖi. Cette fois-ci ɖe, míado go. Nugbe va kpɔa, nugbe provoquer kpɔa ɖe hã. Antɔtɔ la nya. Enya sugbɔ mele asinye o. Va míaƒe aƒetɔ ministre wa, o míava da akpe na wo. Woabe viwo tsã le wole eduta ye mía fofo ke le duta tsã wotsã wole tɔ te kpɔ wole funu woada akpe na wo ye wola da ŋe na woatɔwo ko woanɔ wo. Idzitsitsi mele funu o. Mbe fitia fitia ɖe misite misite ye la. Mía miliciens nya mle gblɔ na wotsã dzra ɖo alo míatsã mi sɔgbe. Míado go 26, 27, 28. Míatɔ dzi. Ça ne fait que commencer le combat. La lutte là. Mía kekeŋ míatsi eme ye mía viwo la vo. Mi sɔgbe tsã. Ŋtsã mle da ŋe na yakame wa kele kara le funu ŋku gorogoro wa sigbe azikokui aɖe. Mi le tɔ te kpɔe. Nu kele wa sia ɖe. Míatsã enua tsã le mía si. Cette fois-ci ya ke RPT nu le blewo wole sɔ 5000 10 000 na wo ava dua mía mi besoin nua o. Mía edu be nu ele concerné mi. Mía kpaŋkɔwo ye wola nya yakamewo. Mayi vi ɖe ma va. Ok, Tokarev. Ni hu miabe micro ane miaƒo nuƒo s'il te plaît. Ok, c'est. Il est Segbenya. Oui, yedi, Il mi est. segbe. Ok, d'accord. Bonsoir, Namista. Akpe na mi ɖo nu ke mi le wɔ ta. Edɔ nyɔ ɖe be nyi. Na amewo la sea, wola sɔ dɔa. Enutɔtɔ be nyi quoi. Parce que míabe président wa ke le zikpui ya dzia, mele dzi nyɔ na dumevi o. Ntamawo na mi. Ele wo kudo tɔwo le xoxoxo kaka na ga ya me. Togoviwo le gbɔa ya. Wole amewo ko ŋutɔ le dua me kpɔa, woawo koe la te sɔe bena ɖe nu nyuie ɖe be le wɔ. Université ŋɖe kpekpe amewo le ya. Université ŋutɔ tsã ko le ya, wo dzra ɖo nyuie ɖe o. Wola yi du ɖewo mea, nutɔtɔ be nyi. Sodzawo ŋutɔ ke wole kpɔa mea, wo ŋutɔ le ɖu nu nyuie ɖe ŋutɔ tsã o. Ne woyi camp me, camp ele ƒoɖiƒoɖi ɖeke. Ŋɖe kpekpe mele nyɔ le dua me o. Vɔ ame ɖewo be tagbɔ kuku ŋutia ne wole gblɔ nya, wola sɔe bena nɔ amewo le exagéré. Sinon fɔra mele dzi nyuie na ame ɖe ko. Dumevi Togo leke Togo ale wa ɖe, mi ŋɖo la ɖu aya o. Ame ɖe kpe ŋɖo la ɖu aya le Togo o. Vɔa wozi dua depuis des temps kple susu ate régner. Ame la ɖu nu le Togo ŋutɔ tsã problème ye. Wola nɔ de loi wo to. Gato la be après wola va ne womlɔ anyi wota nɔ kaka alo nye nya be woyɔna nu ya. Ne wome afɔ kpɔ la de loi ya to ke la na be dumevi. Mais ŋutɔ tsã ne wosɔ si be asa. Ne ele nyɔ nɔ vi ɖe kpɔ la va nɔ sɔ se ɖe wo be nɔ be nɔ woɖo la tu ŋke woɖo la tu ŋke parce que woabe cerveau enyi bena ne wova tɔ ŋgɔgbe yia wola va sigbe wola va nɔ do pouvoir ɖe kakakaka wola va na be wola va kɛn quoi. Donc ne wosɔ ŋɖe wola même be woto le duta be wova dzi 10 millions ŋutɔ tsã be wola va do adzɔ le dua me. Ntama wona mi be woma réussi o. Ye ele wɔ etɔ ne mi be na ame ɖewo le ame ɖewo le dua me wogba trɔ le kpe ɖe nuya pouvoir ŋuti quoi. Ele wɔ etɔ ne mi gbogbo ɖe ŋutɔ. Donc 26, 27, 28 wa ne mi ŋute ɖu combat wa dzia ekpa ya wa quoi. Normalement sodzawo ɖewo wola kpe ɖe mía ŋuti déjà ko lé Amron le ke wa. Etɔ amegã me nyi. Normalement etɔa edo pouvoir edo pouvoir ke la te libérer evia voa kpɔ ŋke me mi le ɖa. Colonel ke wɔ kaka do emia wɔ nia kaka kpã be emia ŋdo ekpã be exɔ de retraite ŋdo relation kaka ke ela na be kaka wola xɔ evia o. Kpɔ Togo ke me mi le. Ame ɖeka la nɔ anyi la lé be pouvoir. Ame ɖeke ma gbɔn. Ame ɖeke ma gbɔn. Ne wosɔ ŋɖe be la wɔa, ma marché o. Sɔ ŋɖe kpekpe wola tacle wo ɖo fie. Wodo ga la te sɔ va financer ame ɖewo ko la va ƒo dumeviwo la trɔ nɔ anyi le pouvoir la. Déjà wole chaud. Ŋke me ŋke me wole fifia, woa ŋutɔ wodzi afi ke wola to amu le kpɔ ŋutɔ tsɔ. Womle kpɔ parce que déjà ne ke nye be opposant ɖe tsi te be nɔ la ne ame ɖe tɔ la sɔ kpatsa wola wɔ nu ya nea, wola be lé amea la be tu. Va ke wobe asi kan wa alo me ke wote leke wote le yɔa, ebe nɔ yewo la to yewo la ƒo ame yewo la wɔ nu ke na amewoa. Est ce que woléa? Ame ɖe léa? Vɔa ne nye be ame ɖe kpatsi wo ne opposant plutôt gblɔ be na nɔ mi la to mi la va wɔ nu veve kɔ amewoa, wola lé amea tu vɔe. Wola bu ŋkume nɛ. Edu ka me mi le o? Du ka me mi le o? Ne mi le dɔ ame ɖewo dzia, miadɔ dzi, miadɔ dzi nyuie ɖe. Ame kewo nyi Togotɔ kewo nyi ame kewo wowɔna aʋa nyawo enyi to kotokolitɔwo si ke woawo ya ŋgbɔ si ke ŋkana fu ŋutɔ. Deja ne mi ke kpe ɖe wo ŋuti depuis 2017 alo année ke me wa enu ya président ma gba nɔ zikpuia dzi o. Egbea ame sia ame la vo. Vɔa mía mi croiser bras mi le kpɔ be nɔ o ne wɔe míakpɔ ne nyoa enyoa. Vɔa egbea ŋke me mi le wɔ. Ŋke me mi le wɔ. Donc ame le wɔ encourager ame sia ame 26, 27, 28 wa sodzawo ŋutɔ tsã ko le se nua no sɔ be responsabilité. Sinon ne nyoa enyoa na ame sia ame. Ne nyoa enyoa na ame sia ame. Mi ŋdza gblɔ be nɔ enyoa civil ko be nyo na sodzawo ŋutɔ tsã wole ɖu aya. Wole nene wole tu na wo. Edukpɔtsɔ amewo la to la yi mission la yi la gbɔ. Même afi ɖe duwo me no to même sergent ŋutɔ tsã la te ple ʋu la nɔ ku nyuie ɖe sɔ. Vɔa Togo te nye adjudant ŋutɔ tsã ŋgba ple ŋua kua akɔnta be nyi wo la wɔ. Nya ŋke mi le gblɔa. Donc ne ame ɖe la te xɔ gbea, ne xɔ gbea, nya ŋke ŋkpɔ be magblɔe hã. Ok, akpe kaka fofo. Mi le to dzi, ame sia ame le to dzi, ame sia ame le kpla ŋɖe le live ke mi le wɔ ya me. Míasɔ gbe ne mía fofo Julius. Nyikɔ wa alo ne nye mi ye nyuie ɖoa míasɔ ke odzo oh, mi dzo gea. Ok, Togo be nya abide be nyi ke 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 mi la ƒo kaka míaƒo vɔ donc ehiã détermination. Ke mi tite kpɔa mi tite une fois de bon. So le so gbe ŋutɔ kaka sɔ ya ne mi ŋgbe kpɔm ke mi le dzi o kpɔa pause m le o. Mi mdza xɔ pause ayi kaka kaka be o míatrɔ gbɔ va axome míatrɔ ɖeke non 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 mle mle o lo mle asi agbe o. Donc c'est quoi ne nya ɖe le asi wa sɔ nɔ kpe ne míanɔ passer parole la míava míakpɔ ame ɖewo le gɔme ma wodzi la ƒo nu ƒo ma. Merci. Nya ɖe le asinye kele dzi la motion ɖe fifi dze fofo nye ke ƒo nu ƒo fifi dzea sɔ ku ɖo mía fofo Malemo 2017 be nua effectivement mi nya be woabe lancer nua vɔa mi nyi wa ɖeɖe o mía keke mi zɔ azɔli wa nya ke mi kele dzi la gblɔ wa mi gba be kotoklitɔwo ɖeɖe woto wozɔ ye mía ame kpɔtɔwo mi na anyi ao jamais même ke mi wɔna marche wa ne ame kewo tona agbodzi ketɔwo mi zuna wo ame ɖewo ɖona mía me mi zuna ame ɖewo kɔa ale mía tutu wo dangbe anyigba be ne mi ɖe dza kɔa ame e motive amewo donc ne gba be kotoklitɔ effectivement wo sugbɔ wu vɔa ni ame sia ame ke le concerné donc ne gba be amewo to kotoklitɔwo to kɔa ame kpɔtɔwo le anyi be wo no wɔ míakpɔ non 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 ewa ya nye mu xɔe ɖe dzi o parce que nye ŋutɔ zɔ azɔli wa du début jusqu'à la fin voilà donc nya ke mi le dzi la gbɔ va fifia ɖe nya ke le fifia ɖe nuƒo wa ŋgba le o ame sia ame le concerné enu tu kɔ na ame sia ame eye fofo ye dzisoro gblɔe wa wotɔ asiwo zoa ame sia ame le concerné wo bena ɖe ami afi ta mi afi tɔ fi ke nya lia ɖe mi ŋlɔ be nya wa la mi be cette fois sia ɖe miata mi dzra ɖo da ɖe la nu ko wɔ ku mi 2017 ɖe nu ko va ɖo na mía me yo nu ko tukara wo ko wɔ cette fois sia ɖe miata mi sɔgbe la mi sɔgbe fifi no va mi nye wo yɔna nu ye eyina ta dzi na wa miatsa mi yɔna nu ye míado go la míado go 26 27 28 la atotɔ la wola kpɔ dɔa wola kpɔ dɔa nu ko le na ɖe miatsa mi le le la eta le mía ŋuti la cette fois ci eta mi ta mi sɔgbe nogbe provoque mi kpa evɔ enyagble enyagble wola tie me ame sugbɔ la tie me jour wa nu sia nu ka ɖe dzi ne wole to le woava xome jour wa ɖe ne wotɔ na woanɔ woasrɔ̃ woa dada wo be a yewo le ya ɖe ye mía be woda gbɔ alo mda gbɔ yewo mda gbɔ tsã o cette fois ci miatɔ mi sɔgbe voilà donc anjɔ nu se nu ɖe nu se nu ɖe pa ne tsamie c'est dunyɔzra dro ɖɔ be ne ɖe va wei yo be ne va dede pa enu tu kana ame sia ame quoi mi se gɔmea on est épuisé, on en a marre de cette famille. C'est ça, il n'y a que la signe. Ok, merci beaucoup. Ma rappeler ne miatɔ ame kule kami be GoFundMe le dziso be bio me ne mi do me kpoa mi la kpɔe mi te mi la copie mi la copier lien miasɔe Google me comme ele Spanish me ya alo espagnol be gbe me be le mi la copie lien miasɔe Google me mi la traduit de français alo anglais ne miate participer. On a besoin de tout le monde. Mi hiã me sia me be kpekpe ŋuti ne avu ya miate wɔe mia ba yi ŋkɔ une fois de bon. Ŋgba nyi be vitukui vitukui ke mi wɔna sã wa awo une fois de bon kpoa miabe egome miabe susu miabe ŋusẽ eye mi le di ne le lutte ya mia sia gbe. Miaŋlɔ be mia ŋutɔ miabe ego ne mu nyi ŋe o kpoa ame ɖe kpekpe mate wɔe o. Ne nye mle ŋkɔ kpam, ame ɖe kpe mate wɔ, ame ya be ŋdzɔna dzi nam. Ne ye le, ne ye le yɔ amea mato, ame ya ŋdzɔ dzi nam o nye mato. Non, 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 non. Asi agbea, eti kɔ na ame sia ame. Ɖeke emɔ mle nɔ mía si o. Sukulu, mm, edɔ me, mm, kɔndzi, mm, ee, asiwo keke, mm, enuwo keke, ɖekpe ŋutɔ mle zɔn. Ne ame ɖe le Togo fifi dze be ŋɖe le zɔn na ye, alo ga le xɔme na ye ye te le dan lɔ paisiblement, nye ŋka ne dzi be wola su ame 5 o. Même ŋutɔ tsã ko, woa ŋutɔ tsã ko le fi le fua, wole fi vɔa woabe edi ŋutɔ tsã mele ƒodo me o. Donc, game gba le na wo lo, wola te trɔ fã si be ɖeke madame Nyakade trɔ nene. Game le na wo, wola trɔ zi ɖeka ŋutɔŋutɔ. On a encore le temps. Aujourd'hui, nous sommes le 19, si je pense bien, nous sommes le 19. Wola te trɔ fã à tout moment, la trɔ totalement, la be yewo ŋgba le minorité pilleuse wɔm be groupe me o. La, trop c'est trop, nua va ne míawɔ combat une fois de bon. Va notre to, ye wole do ŋku ɖe woabe ɖevi fifɛwo ko nana ga le nugɔme nugɔmewo, ɖeviwo tsã le to na wo be ɖekea, nya be gbogbotɔwo le xɔ ga le woasi le ble wo kpoe. Parce que eti kɔ ne ɖeviwo tsã. Eti kɔ ne ɖeviwo tsã. Ne ɖevi ɖe tri to be yexɔ ga yi va yi ƒle gbekui, ye yɔe ye o, ye ye ɖui sigbe desi ye o, ye sɔ do bɛntua ye o, be ŋkume gbɔ le gble na be to dze xixie nua, ɖeke wole traité Amron ɖo be nye aɖaʋatɔa. Etsã la kpɔ be traitement nene lo. Donc mi gba ŋlɔ be GoFundMe ele veve ɖe. Míatɔ ame ko le gɔme de kuku mi tapote écran ne TikTok ŋgba couper live ne 10 euros. Mi partager live ne 10 euros. Míanɔ tapote. Sia mi biɔ gan ɖe wo nene o. Ne flower mi ma nya sécuriser wa. Flower ko le va mi de 10 euros sɔ le kɔ ɖo be gome yo. TikTok a ne ne tnɔ ƒo ŋpo no ŋgba xɔ compte le mía si wa ye ŋuti kpoe. Mi te ŋlɔ good live, good live do gɔme tsã ne ema fɔ ewa keke ma tsã. Luta kpe mi le wɔwɔ. Ewa keke ma luta kpoe. Wonyi be forcément bena mi la ƒo nu ƒo kpoe nyi luta awo. Tapote mi nɔ ƒo écran dzi kpoa evɔ. Akpe na ame sia ame, Mawu ne yra ame sia ame. Ee fofo Toka rêve, enya ɖe gba le asiwò dzi la sɔ kpe enya. Ne nya ɖe le wote ŋu micro wa fã. Awɔ bon nya gã ɖe kpem lo sinon enya ke wolia mi gblɔe vɔ donc encouragement be nyi sinon ne mi te c'est que ne ŋuti le gblɔ ne ŋutɔ manya be Togo mu le yi nyuie ɖo quoi hɛn ne ŋutɔ wa ame ɖewo le ŋutɔ ŋutɔ kpɔ wole Togoa nɔ nu le gblɔ na wo se be nɔ enuwo le yi sinon Togoa même ehiã ŋutɔ même ame sia ame la te wola te nu tu fɛ na ame sia ame ke manɔ wɔ dɔ wa. Nyi be wola nu tu salaire na wo lo moins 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 facilité nu ke mi le gblɔ nyi be kokoko gouvernement ne dzi dɔ ɖe na mi miawɔ vɔa gake ne wosɔn ɖe be la sa wo ŋgba va do ŋpo na wo wo ŋgba va do ŋpo na wo bena ɖe o wola ti taxi vɔa wo ŋutɔ wo mu te le sanua ŋutɔ tsɔ wo mu le sanua o vɔa ame ko ŋutɔ tsɔ wo da sɔ be wo nyi musicien alo leke woto le yɔ nua ma woawoa amewoa vaurien wo nyi vaurien wo nyi ne ke ne Togoa ke le nyuie ɖe woawo la nyi vaurien wo ma nyi vaurien o ɖe wo ma sɔ wo la wɔ sɔ wɔ nu gbegble o ɖe wo la dzi dɔ ɖo na wo la wɔe ɖeko wo la ble wo be nɔ ne mi wɔe ɖekea mi après mi la dzi dɔ mi la wɔ ne ya na mi mia do rien ne wo gbe ate dzagbɔ na anyi kɔa ekpa wo ŋlɔ be mi wɔ esi gbalogbalo amewo la nu le village ɖewo me alo la yi sukulu des kilomètres voa nene o ega le wo si milliard wo le wo enterré le woabe nuwo me kple su mia mi la nɔ pauvre ne woto nɔ ɖa la tutu hũa na wo wola va wɔe kaba voa ne wokpɔ be o o nia ega le asiwò ɖe est ce que wola gba te bua ɖe ame mia miawo mi ke wɔ dɔ le si nɔ CRBC le fima ministre wo gblɔ be nukɔ woto ɖe chinois be nɔ ne mia mi gbɔ akpɔ gali mi nu kɔa gali kudo si kɔa wosɔ gali ɖo si nu kɔa wosɔ sucre ɖo me woblu wosɔ fiɔ chinois be ne mia mi kpɔ nu ya nu kɔa evɔ mi ŋgba ma yo donc mi la wɔ dɔa donc ega ko chinois ŋutɔ gblɔ na mi be ne be yewo ke wola tu nie ne 150 000 na ma ne vu gbagbaloa wogbe wobe nɔnɔ ne wotu ga wa na amewo ɖe sodzawo ŋutɔ tsã la da tsi ame wola va wɔ wola va wɔ manœuvrage le fi mi wole wokpɔ leke ye gouvernement le nya wole kpɔ be yewo le nya nua eh be ne mia mi kpɔ gali ne Togotɔ kpɔ gali nu kpɔa eze bon ŋgba hiã ga gã ɖe o donc no société gã gã ɖewo va ŋutɔ tsã le fi mi wola wɔ dɔa wosɔ be sewo va yi même boma fe va nene me ke le tuna mo ele tuna mo nyuie ɖe va après par après ɖe ŋkɔ gblɔ nɛ wobe nɔ edzidzi ga eya dzidzi ga dzi ame ko la na anyi wo na anyi ame ko la dzo wo dzoe parce que condition du pays ne ame ɖe va enyo enye ame nyuie ɖe wo kase na amea zi ɖeka quoi parce que wokpɔ be nɔ ne nu va le nyo ame kpɔtɔ tsã la suivre pas donc de temps en temps wola kpɔ be ɖeviwo dumeviwoa wola va no suivre wola va no wɔ évoluer quoi evɔ woabe pouvoir la ke woabe intérêt ya ɖe nyi bena ɖe wola na anyi wola na anyi pouvoir la dzi wola no zi miawo ya wola no zi ame sia ame ke le dua me hein d'ailleurs mi va wɔ grève ɖe ŋutɔ tsã ministre va eva ƒo nu ƒo déjà miabe délégué wo ke fɔ wole enregistré vocal la etona enua miabe délégué be ya yewo do pouvoir yewo la nɔ la nya mi le CRBC fɔ la trɔ xame nuƒo ŋute wɔ un mois ŋutɔ tsɔ nya mi miawo ke miamewo ke mi sɔ mia ɖokui mi wɔ grève wɔ wo nya mi. Wotrɔ xɔ ame bubuwo. Vɔa condition nu ke me mi ke le mi ke le mi le biɔ enya ame wole wɔ améliorer miabe condition ke mi dzɔ wo bon wo mu wɔe kpata o vɔ wo wɔ eke wo mi ke le dzi viɖe viɖe quoi. Hɛn ŋutia lutte mea ŋgba sɔe bena ne bon ne yi ma bénéficier oa ŋkɛ wɔ ma wɔe o. Non mi wɔe mi le wɔe ne sɔ godo ŋuti ye. Hɛn míɔ míɔ nya mi mi dzo vɔ gake ame ɖewo va hɛn míɔ mi va nɔ fi mi éternellement. Donc combat ya ni mi te réussir oa evɔ. Donc mi do la wɔ tout possible ame sia ame do la to ame sia ame do la to ke la na be ni míaxɔ une seule fois de bon ye sodzawo tsã ke le se to nua nu la se. Donc enia mi do la wɔ nua kple susu be résultat ɖe ba na ni míakpɔ tsã míavo le dua me. Sinon Togoa nu ke le manquer mi o. Mais d'ailleurs même ke wowɔ nu ya wole woabe woabe amegã bon nye ma yɔ be ŋkɔ o. Woabe amegã wa le milliard woa ŋutɔ bon nyi nye le gblɔ nya o lo. Ŋka ye be miatsa minya. Milliard nene wokpɔ le ebe xɔ me. Vɔa ebe viwo ebe sumɔviwo ebe agbagbanawo le ɖua ya. Ne woyi mission aɖe nene wole so kpe na woe. Hein? Gbɔtsɔ Burkina Mali nuwo keke ne woyi même mission a woawo gako xɔ na to na vo na míawo Togotɔwoe. Ŋke ŋuti o. Alo nye mission ɖeka wole ya. Hein? Ne woatsa nu condition ke le nyɔ na wo la ba nɔ kɔa me. Donc, na ame ɖe la te sɔ parole la ne sɔe kpe. Ok, merci beaucoup. Merci la famille. Makpɔ mi wɔ combien de temps ye wɔn makpɔ heure voilà. Nkpɔ be mi durer quoi. Comment on appelle on a fait 5 heures du temps 35 minutes. Donc la famille, un petit kono. Donc nkpɔ be mana ame sia ame une minute ne bien clôturer quoi. Je dois faire certaines choses aussi quoi. Et la famille, j'ai publié la photo de chef d'Adakwame avec son numéro sur mon deuxième compte. Il y avait deuxième compte. Et il y a un Gisoro Allah CDA. Donc, on publie le fond quoi. Avec le partage de JB numéro à Milakwa et le numéro le fond. Après le live aussi, je vais publier ça, je vais publier, comment l'appelle-t-on, la photo là ici aussi. Donc, c'est un peu ça. Donc, on donne parole à, comment l'appelle-t-on, Monsieur Seko, vous avez une minute pour conclure. On va essayer de se reposer. Monsieur Seko. Monsieur Gisoro, grand frère, akpe nya enya ɖeka kpoe le asinye wa ekpe nya mi le gblɔm xoxo nya ɖe cette fois ci ɖe ŋdza kpankɔ milicien mi miabe groupe ɖe mi dza kpankɔ wo kɔ se gɔmea le dange na wo ame kewo le live mea ye wonye milicien no dange na ame kpɔtɔwo ye miata mi sɔgbe nu ko yɔna ɖe ye be yina ta dzi na wo ɖe miatsa mi le yɔe tsã ye miado go zogbadza ɖe miado go efiawo mitatiwo game so miava yi dakpe na wo tsã la efiawo miada kpe na wo miatɔ dzi ku ministre ɖe miava da kpe na wo efiawo tsã ɖe adɔwui na wo ɖe miava da kpe na wo tsã cette fois ci ɖe nya ɖe kpe ŋgba le asinye ye kpe wa nya ɖeka kpe wa nya aŋe kpe ŋdza dɔ na wo minya be miatsa mi sɔgbe lo ok. Ok, merci beaucoup. Oh, de rien. Tokar. Ouais, Tokar. Tokarev. Tokarev. C'est. Ah, sinon, bon, nya gã ɖe kpe mi ɖo. Ok. Nya ɖe kpe mi ɖo, sinon nya le encourager ame sia ame ne to ye quoi. Nke le wa. Ok, merci beaucoup. Beau Noël. Vous avez la parole. Ok, merci. Oh, ntsa nya sugbɔ kpe le ma gba gblɔ lo. Mi gblɔ nya sugbɔ be ma da akpe gã ɖe ne wo dzi soro. Ne m va ka wo mea, m te ɖona nɔna à l'aise quoi, m te ƒona ƒo. Ne mu yi kakpɔtɔ mea, wo bloqué nam le funu kaba kaba wo be mu wɔna tukaɖa vi ɖe. Donc, gbɔwa o ɖana ti ye mu expressé na feeling ye quoi, edzɔ dzi nam gbogbo ɖe. Donc, manɔ chess o, ne mu gbe kpɔ o le kankpɔ manɔ va. Voa maɖo ŋku ɖeka pɛ ko magba ɖo ŋku dzia ebe caterpillar ŋgba le mía gbɔa caterpillar ba tayawo mi bua tayawo da ɖi míatɔ menye be ne game asu vɔa miava sɔ tayawo miava nɔ dzi o mi dzi tayawo da ɖi fifi tsɔ da ɖi fifi ne game asu kpɔa ɖeko miava sɔe o mi be maɖo ŋku dzi ne. Nyisɔlelomea, o de sɔdzawo va le asi vers le 18 heures, o ramasser Bogeneza wo be tayawo. Sɔdzawo va ramasser Bogeneza wo be tayawo. Normalement, on doit la sɔdza ɖo mɔa dzi fifi o. Ela nɔ wa si le axome. Ah, mbe de Bognezawo, Bognezawo, les Michelin là. Oh, ok. Le wa be tayawo, o yi wa gbɔ le funu, o ramasser tayawo. Le wa gbɔ. Ah, ok. Le wa be dɔmɛ. Ah, Donc, bon. vous savez, je n'ai pas trop parlé, je n'ai pas trop parlé de stratégie parce que l'adversaire en place, on le connaît très bien. Donc, il y a une télé au juste, nous que comme l'état maintenant. Voilà, et nous tentons l'état maintenant quoi. Mais il y a des problèmes, il y a des soutien. Nous que problème que mi do il y a des soutien. Sinon, et nous tentons l'état maintenant. Adabato be susu tentons l'état maintenant les fiers. Nyema be adabato ye ni nya nya simikweji. Eh, makaraji, makaraji. Donc, moi, je vais être clair avec eux. Je ne joue pas. Quand, comment l'appelle-t-on, quand il s'agit de mon avenir ou bien comment l'appelle-t-on, l'avenir de mes enfants, je suis prêt à faire tout. Je suis prêt à faire tout, aller jusqu'au bout pour obtenir, quoi, pour garantir l'avenir de mes enfants. Parce que c'est la seule terre que nous avons sur cette terre. C'est la seule terre que Dieu nous a donnée. Cette terre de nos aïeux appartient à tous les 9 millions d'habitants. Vous, vous vous croyez comme c'est vous qui sont les plus Togolais que les restes du peuple que vous gouvernez là. Vous vous trompez. C'est vrai. Vous vous trompez. Et vous qui se laissez manipuler par des miettes là, dans peu de temps, vous allez vomir ça. Les miettes là, vous allez vomir. Si vous aussi, vous voulez chercher Togo en pleine journée comme ça, vous tenez torche pour rechercher, vous voulez voir Togo, vous n'arrivez pas à voir le Togo. Si vous voulez se trouver dans ces conditions aussi, ça n'engage que vous. Vous avez une décision à prendre. Je suis partisan unir, unir ou rien, quoi, quoi, quoi. Des bâtards spirituels. Les Maliens d'Ignamogode. C'est ça même. C'est ça même. Ils ont compris. Donc, la famille, c'est ça quoi. On doit arrêter ici et on demande tout le monde de participer à la cagnotte. La famille, c'est très important. Donc, Papa Mosaïque, hymne national, on coupe les lives. Midogbe na wo tɔgbiwo nyigba woe na ŋutifafa ŋusẽ kple dzidzɔwo. Woe ɖeka le kple ʋuɖɔɖɔ dzidzimeviwo me. Ne nutasẽlawo va hã woawɔ wo dzidzia blɔɖe. Togo tsitre mina míaʋli ŋusẽtɔe. Miaɖo dzi alo miaku gɔ̃ kple bubu. Mawu gãwoe kɔe ɖo mi ɖe dzi. Be Togo na yi ŋgɔ dede la. Togo viva miatu denyigba la. Oh, bravo à toi, hein, bravo. Ça m'a plu beaucoup. Merci. Ok, la famille, on se dit bonne nuit. Ouais, donc c'est un peu ça.